Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Joshua, Chia, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Clarita, Melchor and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Res Esplendor, Tess Baging, Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Gueco, Justin Baste, Sanchez, Sotomango, Ocampo and Songlao family, Winston, Jenna, Waylee, Midel, Ashley, Macy, Roel and Katrina Diwa, Flores and Ducot family, Cruz and Diwa family, Hill Evangelista, Helen and Jonathan Tenco, Eduardo Hilario, Kyla Joyce Guevara, Christopher and Karen Justin Baste, Marian Castro, Baby Dungca, Angie Sotomango, Ramon Justin Baste, Clarita Sanchez, Christina Justin Baste, Adolfo Garcia. Para king makapasubaling kayaduanan di Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, John Alfred, April Aliana Marie and Anika Kayanan, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Bianca Luis Valencia, Abner Eugene Gosum, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Boyet, Roderick and Rexen David, Mark Jenner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Alicia Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, John Paul Isaac, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Bisda, Jansen Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Christian and Jessalyn Ignacio, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilio, Jennifer and Jasper Rain Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Jaime and JC Salonga, Santiago family, Hannah Karil Lasco, John Paul Magday, Lisel Kauleng, Froilan Dalit, Jolan and Alan Pineda, Nisha, Nova, Niel and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, Sally Santos, Mark Ivan Sanchez, Wenzel De Vera, Rosette Abando, Maria Cristina, Ervin and Clay Sanchez, RJ Manakmul, Fatima Dali and BJ Manlutak, Jay and Trixie Carreon, Edmond, Eliser and Erickson Ramos, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Geron Angeles, Maria Gracita Santiago. Para king malaguang kapaldanan di Josie Hingco, Teresita Sarasa, Alicia Kayanan, Hannah Caril Lasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilia David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Joanna Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Rowella Pantig, Emily Santiago, Rodrigo Ocampo, Michelle Borlongan, Dionisio Cuenco, Celia Borlongan, Terry Davis, Edeline Melo, Boy Aquino, Cecil Lagman, Karen Bautista, Ramon Tantangco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Julieta Flores, Flaviano Lorenzo, Reynaldo Lorenzo Jr., Adrian John Nirik, Epifania Liangco, Melchor David, Doc Mike Liangco, Ray David, Tess Baging, Joe and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Veronica and CJ, Eileen Ocampo, Homer Pagador, Feliciana Tubia, Mary Grace Alipio, Leyley Alipio, Oscar Bustamante, Feliciano Tubia, Joseph Estrella, Rona Gosum, Karen Hustin Baste, Reyes King and Hiram Magtoto, Paul Castro, Lengleng Gueco. Para king kapayapan da ring kaladua. Efren Santiago, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnina, no, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Tomas, Fortunata, Aiko, Jolo, Marcelo, Tomas, Piwi, Macaria, Simeon, Benjamin, Salud, Gregoria, Susan, Robin, Cecilia, Tomas, Javier, Leonila, Anastasia, Francisco, Lorenzo, Bobong, Anacleto, Irma, Larry, Albert, Marcelo, JJ, Florencia, Maria, Vangie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Consolacion, Priscila, Marcelo, Ruben, Rufina, Regino, Valentina, Jobe Carel, Julieta, Joan Cleland, Dionisio, Mervin, Cornelio, Melba, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto, Medardo, Colombina, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Nestor, Irene, Cecilio, Dorotea, Esperanza, Leoterio, Romeo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Natividad, Belen, Amparo, Silvestre, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Estelito, Bayrante, Philip Vincent, Arcadia, Rodolfo, Lading, Karing, Corazon, Luis, Emmanuel, Pepe David, Marisa, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Melba, Percival, Tanner, Tyler, Teresita, Lucina, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Grayson J, Purificacion, Juan, Dominga, Tarcisio, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Miguel, Pasencia, Cora, Corazon, Jerry, Annie and John King, Jesse, Ronnie, Umbilina, Among Popong, Pido, Ryan, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Niel, Takeshi, Nestor, Jess, Mary Josephine, Efren, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Carmelita, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Manuel Mendoza, Nilo Ramirez, Pablo, Josefina, Alexander, Belen, Silverio, Richard, Romeo, Valentino, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Hilario Senior, Hilario Junior, Francisco Senior, Carlito, Carmelita, Pablo, Clarita, Crystal Jade, Maria, Catalino, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Lydia, Reynaldo, Erlinda, Barbara, Alfredo, Segunda, Isidoro, Belencia, Esong, Endong, Meren, Simang, Aldrin, Benji, Eliong, Tiago, Juanito, Maka, Jose, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, maralas mangadi ta king Ginu. Maralas magsalita ta kaya, sasabian inggang kapagnasan tamu, inggang panalangin tamu. Ngeni pung bengi kaniting banal a misa, malugud tang makiramdam king Dios, nanung sasabian na kekatamu, nanung tuturu na kekatamu, nanung paganaka na kekatamu. King mitmung katahimikan at kababan, makiramdam tamu pu saguli king boses na ning Dios karing pusu tamu at pilubluban tamu, at pakibaluan nanu kaya ing buri nang ipasyag, sabian kekatamu ning Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, magsalita ka kekami kapamilatan da ring mialiwang malilyari king bie mi king aldo-aldo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, magsalita ka kekami kapamilatan da ring amanu mu king Banal a Kasulatan. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, magsalita ka kekami kapamilatan da ring familia mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya. Makiabe ta pu. King pekamatas a banua. Sige pu, sikan tamu. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ing Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung i Jesus, birian mung mayakit ya ing malukha ka, mamu at mapagkumbaba, mapamakalulu at makatuliran, metung a malugud king kapayapan. Gawan mu kami naman malukha at malaya, bustan mung makirame kami karing malungkut, danupan, at kumaug kambe ring magdulap king matampa at matulid. Gawan mu keng tapat at malinis a pusu, kalupa nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sefania. Magbalik kayu king Ginu, ikayung mamulub keti king bansa a mamintu karing keyang utus. Daptan yu ing matulid at magpakumbaba kayu arapan na ning Ginu. Mapalyaring aligtasan yu ing parusa king aldo a nung nu kapilan ipakit na ning Ginu ing mua na. Lakwan ku la karin ding taung mipasakitan at mapagkumbaba a lumapit kanaku ban manyawad saup. Ding mitagan nang memalen ning Israel, e na la dapat nanumang marawak kenu pa man, ni e na la magsalitang kalaraman o maglinlang. Mipalala at mipanatag a kabilian. Ing amanu ning Ginu. Mapalad la ding kalulu king espiritu, mapalad la. Karela ya ing kayarian ning banua, karela ya. Mapalad la ding kalulu king espiritu, mapalad la. Karela ya ing kayarian ning banua, karela ya. Ing Ginu, tapat ya kapilan man, potang mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu, ya ing matitimawa karing bihag. Mapalad la ding kalulu king espiritu, mapalad la. Karela ya ing kayarian ning banua, karela ya. Pasalan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu, kaluguran no ring makatuliran, ing Ginu ingatan no ring dayuan. Mapalad la ding kalulu king espiritu, mapalad la. Karela ya ing kayarian ning banua, karela ya. Sasaupan no ring mebalu at mengaulila, dapot ding balak da ring marawak lilipitan na. Ing Ginu, o Sion, mag-ari yang alang angga, purian ya ing Ginu. Mapalad la ding kalulu king espiritu, mapalad la. Karela ya ing kayarian king banua karela ya. Mapalad la ding kalulu king espiritu, mapalad la. Karela ya ing kayarian ning banua karela ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol Pablo karing tau Corinto. Ngeni, kapatad ku, ganakan yu ing kekayung kabilian, inyang inaus na kayu ning Dios. King paglalawe na ning tau, mapilan la mu kekayu ring biasa, mayupaya, o matas a kabilian king sosyedad. Lipat na niti, pinili na ning Dios ing bibilang dang kamangmangan ding tau, ban pakarinayan na la ring biasa, at ing bibilang dang kaynan ding tau, ban ipakarine na la ring mayupaya. Pinili na la ning Dios ding alang kabaldugan king yatu, ding pikakasaman da, at ding alang ulaga, ban siran na itang isipan dang maulaga ring tau. Inya alang ninuman a makapagmaragul arapan ning Dios. Dapot inagum na kayu ning Dios kang Kristo Jesus, at binye ne kekatamu i Kristo, ban maging kabiasnan taya. King uli na, metanggap tamu king Dios, meging banal na katamung balen, at linigtas na katamu. Uli na niti, antimo ing sasabian ning kasulatan, ing ninumang bisang magmaragul, sukat nang ipagmaragul ing depat na ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk, anyang mekalukluk ne, linapit la kaya ring kayang alagad, kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela. Mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabie ya karela ing pagarian na ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagkumbaba, uling kamtan da ing pangaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian na ning Dios, uling pagkalub nang lubusan ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian na ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau at lulupigan da kayu, at magsalita lang mialiwang kapanyaran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Makanyan da la naman linupig ding propetang minuna kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. Sana pu misanay na kayung makalukluk ne maghomilya. Uling balang kayu pu panamdaman ke pa ing sugat ku keng salu pu. Ing ebanghelyu tamu ngeni, ibat ya kang San Mateo, chapter 5, verses 1 to 12. Deni pung sinabi na ning Ginu, mapalad la, nuan la, maswerti la, ren sunod-sunod. Sasabian da pu ring magaral a kasulatan, ila ring pekalaman, peka-summary ning egana-ganang panwala na at penaral na ning Ginu. Ausan da pu keng English, the Beatitudes. Nung ikuyad me ing Beatitudes, the be attitude. Be attitude. Atyu king pamaglalawe. Kutnan da ko pu, alimbawa, tuturing ye ing sarili yung anting mapalad o maswerti, istung kalulu kayu? Isipan yu, maswelu kayu, maswerti kayu, mapalad kayu, neng paglibakan da kayu, o panyiran da kayu? Or maniwala kayung mapalad kayu, neng magsalita lang kalaraman kekayu, neng lilibakan da kayu, neng mangalupig kayu, neng magkasakit kayu? Aku, anggang dirit, ali. Murit ya ing mimisip, mapalad ya nung kalulu ya. Mapalad ya nung magkasakit ya. So ngaku, either e na balu ning Ginu nanung sasabian na, or atin yang akakit ing Ginu na e ta balu. Pero Dios ya, e pwede magkamali. So maniwala ku itang kadwa yang katutuan. Mapalyaring atin yang akakit ing Ginu na e tamu balu at e tamu akakit. So pagaralan ko pu rening kanuanan na sinabi na ning Ginu kening ebanghelyu, at isipan ku mas aintindian taya nung ibayu tayang bagya ing translation or pamamasa. Nung ibili tayang anting makanini ring amanuanan ning Ginu. Pwedeng maging masaya at mapalad anggang kalulu ka. Pwedeng maging payapa at maswelu ka at mapalad anggang paglibakan da ka. Pwedeng maging malaya anggang magi kang alipan da ring aliwa. Nung makanyan tala pung basan, siguru pu, mas aintindian tala. Ikwa yu pu, pwedeng maging mapalad ampo maswerte anggang kalulu ka. Pwedeng maging malaya at payapa anggang paglibakan da ka ampong gagawan da kang alipan at panyiran ding aliwang tau. So, nanung talagang paganaka na ning Ginu kekatamu? Nanung prinsipyung buri nang idikdik ning Ginu kekatamu? Atlu mu pung bage. Atlu mung bage, tandanan ini. Ing kabaldugan na ning bie, maging payapa ya ing pusu, maging masaya ya ing bie tamu, e depende karing panlual a bage. Nune depende nung nanu ing king pilubluban tamu. Ini pu ing mumunang prinsipyung paganaka na ning Ginu karening kanwanan. Ing kabaldugan na ning bie, tula na ning bie, e magdepende keng panlual a bage, makwalta ka, kalulu ka, alili. Pero nung nanu ing keng pilubluban mu o king laman na ning pusu mu. Dakal ta kakilalang makwalta, pero e la masaya. Dakal tamu naman kakilalang kalulu, pero payapa la at no kasaya. Dakal makwaltang sira la ring bie ra, mikawani lang miasawa, adik la ring anak da. Atin mu naman kalulung makanyan sitwasyun, pero atin tang kilalang kalulu na payapa la, simple la bie, maswelu la, milalabas la, maski makananu king bie. Sing buri ning sabian, ala king panlual a bage, ala nung makwalta ka o kalulu ka, atyu king pilubluban mu or laman na ning pusu mu. Karin manalumpakan ing kapayapan ampon tula ning bie. Atin ku pung kakaluguran pari kanita, yang atyu ke seminary. Potang atin keng babalakan, potang atin keng buring gawan, mumuna nang kutang kekami kagad, ana, "What's the behind of that?" Nanu ing king gulut na ning buri yung gawan? In short, nanu ing sangkan ning kapagnasan yu? Nanu ing keng pilubluban yu o ba paplanu yu ing makanyan? Karin ya manalumpakan ing tula ampong kapayapan king bie. Pota magplanu kayu, uli mung milele kayu. Pota atin kong buring gawan, uli mung e ko mepansin. Pota atin kong gawan, uli mung mua ko king tau ngeni. Pota atin kong kapagnasan, uling mainggit ka king tau ngeni, buri meng siran. Nung makanyan ing keng pilubluban mu, anggang atupad mu ing gagawan mu, sabian ku keka, e ko maging masaya ampong payapa. Kaya pu. So, ala keng panlual a bage. Makwalta ka, kalulu ka, ala karin. Atyu keng pilubluban mu. Nung ing nasa mu malinis ya, nung ing pusu mu payapa ya, nung ing pilubluban mu malinis ya kapagnasan, then maski nang gawan da, maski nang gawan mu, payapa ka king bie mu. Amen? Aintindian ye pu? Okay. Kaduang prinsipyung paganakan na ning Dios kekatamu. Wa pin ini. Nanu ing aping milalablab keng pusu yu ngeni? Nanung aping mapali pa anggang ngeni keng pusu yu? Balu itang poem nang Baltasar ita? O pag-ibig, kapag pumasok sa puso ninuman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Nanu ing pag-ibig keng pusu yu? Na sira na ing e gana-gana, gawa na ing e gana-gana, ba yang pamintuan. Ining kaduang prinsipyu na ning Ginu. Nanu ing milalablab keng pusu yu ngeni? Konkretong kutang, alimbawa, after 30 years na kong miasawa, nung dinan da kong chance ngeni, pakasalan me pa ing asawa mu. Milalablab pa ing lugud keng pusu mu. Nanggang matua na kayu, talagang pakasalan me, pakibayan me pasibayu ing asawa mu. Nanu ing api mikakapali keng pusu yu anggang ngeni? Yaku, alimbawa, kutnan na ku ning Apung Ginu. Pilan na kung years, pari? 34? Nung dinan na kung chance ning Apung Ginu, pa-ordain kung pasibayu after 34 years. Apakibatan ke kayang masikan a wa ing Apung Ginu. Atin pa kayang aping milalablab keng pusu ku. Ban kanita panalakaran ku ing tingwanan ku 34 years ago. Ing Ginu, tandanan yu, ala ya man ulunan keng buntuk na, ala ya man malan, ala ya man bale. Pero apibatan na, uling milalablab ya pusu kening kaburian na ning Dios para kaya. E na pinsinan nung atin ya o ala ya, basta't balu na milalablab ya pusu para king Apung Ginu. Ikayu, atyu pa itang milalablab a ita? O aliwa na ing milalablab keng pusu yu, puru na inggit, puru na mua, puru na hinanakit, puru na sukalub. Nung deta mu ilang milalablab keng pusu yu, ay angga nang gawan na ning Apung Ginu, e ko maging payapa. Uling laman na ning pusu mu, pamagiganti, pamipakapate, pamalmura, sukalub. Nung deta mu ilang aping milalablab keng pusu mu, kalinuan mu na. Ganang malyari, e ka maging payapa king bie mu. Amen? Amen. Katlu. Katlung prinsipyung paganakan na ning Apung Ginu kekatamu. Neng kai pu king bie at na kata karakal a babalu e. Neng kai misan e tana karing ababalu tamu, istung timpaling da ka, tampalingan mi ya naman. Istung timbuk da ka, tumbukan mi ya naman. Istung libakan na ka, paglibakan mi ya naman. Istung pelmuran na ka, mas bait a panagkasing bie mu kaya. Ita ring ababalu tamu king bie. Neng kai dapat, we should unlearn those things. Ibili tala retang dati tang abalu, ilele tala pa mu, to be able to start anew with a clean and pure heart. Neng kai misan e tanang mimisip na, istung asali ku ing buri ku, kanita ku maging masaya. Istung mikwalta ku, kanita ku maging payapa. Istung atin na kung bale, kanita ku pa maging masaya. Pero ali e, neng kai nakaluat bayu ka mikabale. Neng kai mate na ka, ala ka pang sariling bale. Neng kai milabas ing pilang banua, e ka pa mikukwalta. So, nanu ita? E na ka maging masaya king bie mu? We have to unlearn those things. Neng kai istung timbuk da ka, buri mu tumbukan mi ya naman. Istung penagkasan da ka, buri mu mas malalam a panagkasing bie mu kaya. E makanyan, ngana ning Ginu. Dapat ibili tala retang augalin ta makanyan, detang balu tanang makanyan. Lon me nanu ing keng pilubluban mu. Lon mu nanung aping milalablab pa keng pusu mu. Lon mu nanung bayung pwede mung abalu king bie, ba king maging payapa ampon masaya. Amen? Aintindian ye pu? Nanu pu? Okay, very good, very good. Tauli pung kwentu. Minsan ating miasawa, agnan la magadi keng pisamban, siniklaud la. Kaybat ngana ning babai, masikan ya mengadi, ngana, "Ginu, magi ke sanang mabandi ikeng miasawa. Magi ke sanang mabandi ikeng miasawa." Dimdam ne ning lalaki, "Sweetheart," ngana, "mabandi ta na ali? I have you, you have me, miasawa kata, mabandi ta na," ngana. "Panalangin mu, itang dakal kata kwalta." Kaya pu? Eh? Mabandi ta na. Panalangin mu, ing sana dakal kata kwalta. Amen? Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa ilalam ning upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala ngeni ring panalangin ta king Dios, nga tamung magus kaya. Ginu, gawan mu keng mapagkumbaba pusu. Ita ngan pu. Ginu, gawan mu keng mapagkumbaba pusu. Ban kalupa nang Jesus a Ginu tamu, mikapusu tang maluka, ban ipakit ne kekatamu ing daklat ning pamirakayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng mapagkumbaba pusu. Ban kalupa nang Jesus a Ginu tamu, mikamamu at mapagkumbaba tang pusu, ban ipakit ne karing sabla ing daklat ning payapang katahimikan at dangalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng mapagkumbabang pusu. Ban kalupa nang Jesus a Ginu tamu, makiabe tamu karing mumugit king kapayapan, ban tairan no ring tau king daklat ning pamilibayan amanu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng mapagkumbabang pusu. Ban kalupa ning kekatang Ginu, mabiasa tamung manangis kambe ring magpaldas, ban ibalik no ring tau king daklat ning kapanenayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng mapagkumbabang pusu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, Diosdado David, Omet Ocampo, Mirna Roque, Aching Judy Alfonso, Maria Teresa Javier, Aldo Cole, Rodonel Manlutak, Bong Ocampo, para king kapasalamatan nang Marita Paule, para karing special intention nang Mark Manlutak ampo i Ryan Manabat, para king payapa dang pamaglakbeng Chito Giao, Rodolfo Cuenco and family, ampo pu ring kakaluguran at kamag-anak na mibalik na karelang tuknangan king aliwang bansa. Para pu king kapaldanan da ri Cecil Lagman, Mang Son Vitug ampo i Among Gian, at para king kapayapan na ning kaladua nang Puring Gozum, at para karing kapatad tamung EMDC, para karing familia tamu at ding intention tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, gawan mu keng simpli at mababa lub, ba ming akit ing kekang prinsipyu, manakit karing kanuanan, karing pilubluban, karing pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ikatula mu sana ring regalung daralan mi king kekang altar, gawan mu keng sakramentu ning kekaming kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Keka. Isipan ya't luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing kekang Banal a Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Pagaganakan taya ngeni ning Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Kayabe ta pu. Misamban ya ing lagyu mu. Sikanyu pu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Kapayapan. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Mumunan dili, bukas pu, keng misang alas 9, ding kekatamung Fiesta Committee 2022, magmisa la pung pasalamat para karing aktibidades milabas pu, kaybat anting pamagsadya king daratang a halalan para keng tutuking Fiesta Committee Presidente. Ken pung maganap ining eleksyon keng tutuking Domingo, February 5, kaybat na ning misang alas 5:30. Kaybat pu keng February 2, fiesta na ning Candelaria, magdala pung sariling kandila, ing misa tamu alas 6 ning abak. Alas 6 ning abak, ing misa tamu keng February 2. E pu 5:30 ning gatpanapun. 6 o'clock ning abak ing Fiestang Candelaria keng February 2. February 3, Friday ya pu, fiesta nang Saint Blaise, pamamindisyun kareng ating kapanamdaman king batal, atin mu rin pung kumpisal itang alas 4 ning gatpanapun, Holy Hour, 5:30 ning gatpanapun ing misa pu. Ampong pamamindisyun batal kapamilatan nang Saint Blaise. Keng February 4, first Saturday, atin pung misang alas 6 ning abak. Alas 8 ning abak, Columbary Board meeting keng February 4, kaybat 5:30 ing anticipated Mass. Keng February 8 to 10, Wednesday to Friday, Congress de pu ring mialiwang parokyang ating patron Santiago Apostol, maganap ya pu king Bulacan. Pakikuanan da ring kekatamung representatives, tumagun karin, panalangin tala pu i Brother Rolly, i Luigi, ampo pa i Andre, ila pung tumagun anting representante na ning parokya tamu karin king Bulacan. Kaybat February 11, paganaka ke pu ini, fiesta nang Apung Lourdes, aldo da pu renggang masakit. Kumbiran ku la renggang makatua tamu ating sakit o ala, mabie o ali. Dala yu pu keni pisamban. E gana-ganang makatua, alas 6 ning abak. E pa maranun ini? Maranun ini, or alas 7. Nang palage yu? Ning bisang alas 6 ning abak, misa da ring makatua. Ning bisang alas 7 ning abak. Ning bisang ala nang misa. Te ko magtas gamat nang buri yu. Or buring alas 12 ning gatpanapun. Sige pu, nanu pu? Bisang alas 6 ning abak keng February 11. Ala, alas 7. Okay, so alas 7 ning abak, ing misa pu karing makatua, nang aldo ing February 11? Nanu ya? Sabadu. Okay, Sabadu pu. Kaybat, yeah. So, alas 7 ning abak, ing misa nang Apung Lourdes para karing masakit ampong makatua. February 22, Ash Wednesday na pu. Miyerkules de Ceniza. Adwa ta misa kanita, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun pu. And then, pakitas pu ring sikloran, bayu ta mikakawani, idala ing basurang dadalan yu, kaybat pakilawe pu ring luklukan yu king bale, pota ken lang parokya. Tahimik yu na la mu pung isubli keti, e da ko husgan, e da ko idemanda. Pakibalik na la mu pu keni. Salamat pu. Talakad da ngeni para king tauling panalangin. At para karing sabla tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu, e ko bitasang mangadi. E ko mangadi, buri ku sabian, ala ko pang anyaduan king Apung Ginu. Ala ko pang pakisabi kaya. Ala ko pang prayer request kaya. Ing gawan yu neng manalangin kayu, tahimik ko pa mung makiramdam king Apung Ginu. Makiramdam. Pota atin yang buring sabian kekayu, pota atin yang buring payabut kekayu, Pota atin yang buring ibulalag kekayu. Pasatahimik kayu mu pung makiramdam neng manalangin kayu ngening paruminggu. Okay? Ita mu pu, salamat pu. Kaybat mag-bless ku pung holy water, kabang kakanta tayang tauling dalit, bayu ta muli ngening bengi. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. E ta pa pala mengadi. So, patung yu pu ring wanan yung gamat karing pusu yu, or bahagi ning katawan yung mangailangan pamanulu, mangailangan sikanan, mangailangan tagkilanan ning Dios. Pek yu pu ring mata yu. Panamdaman ning Dios kasiping taya, malapit ya kekatamu ngening Ginu. Ganakan yu pu ring kamag-anak yu, familia yu, kakaluguran, ating kapanamdaman, na manyad king kekong panalangin. O Dios a Ibpa mi, ikami mansasawa na keng makisabi kekayu. Sasawa na ke pung manigapu at manyawad prayer request, panalangin, para king nanuman intensyon mi. Ngeni pung paruminggu, paburen yung makiramdam kami. Naning mapalyaring sasabian yu, kapamilatan na ning sakit mi, kapamilatan na ning panamdaman mi. Ibuklat yu ke pupusu, ibuklat yu ke balugbug, ibuklat yu ke panimanman, ibuklat yu ke kaisipan, ba mi abalu nanung buri yung sabian kekami, nanung buri yung payabut kekami, nanung buri yung paramdam kekami. Nanu talaga ing keng pilubluban mi, nanu talaga ing pagnasan mi, nanu talaga ing intensyon mi, nanu ing keng gulut da ring sablang gagawan mi. Itulid mu ke pusu, o Ginu, iluwalas mu ke kapibabatan, dagdagan mu ing pamanintindi mi, ba ming abalu nanu pang buri mung sabian kekami. Dinan mu keng katahimikan, dinan mu keng kababan lub, dinan mu keng simpling paglalawe, ba ming abalu nanung buri mung sabian kekami. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus, king pusu nang Jesus, king ugali nang Jesus. King lagyu nang Jesus. Amen. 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 Ing Ginung Dios uluan na kayu, ing Ginung Dios pakayapan na kayu, ing Ginung Dios dinan na kong sikanan, ing Ginung Dios dinan na kong kapaldanan karing sablang panamdaman yu, at king lagyu nang Jesus, midinan kong kapayapan at kababan at kapibabatan king anggang daranasan yu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. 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 At ing Ginung Dios bendisyunan na kayu at antabayanan at ing mabilug yung familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Makiabe ta pung magkantang closing song, e ku pa mamaku, kabang bendisyunan da ko pung holy water.